27. oktoober, laupäev. Nii. Nendes kingitest oli ka siis, kus see nüüd jutt. Need on juba mõistlikud kontori uksed, nad lähevad kinni. Väga soliidselt. Et siin majas on asjad ikka natukene arenenuma inimeste poolt tehtud. Et kus elavad kõrgema mõtlemisega äritegevused inimesed, mitte niisugused, kes niisama seal. Aga samas, kuna see on nende jaoks ajutine, siis nii isegi see. Nii. Moment, paneme selle korra. Teeme selfie ka või? No teeme. No, konservatiivne Eesti rahvus Microsoft. Väga kristlik värk. No, ja nendest kingadest ka see jama, et nüüdseid peaks ära keelama. Või vähemasti üldse nüüdste maistootmised kõik paned Eesti jälle. Sinna paneme kirja selle, siis räägin seda edasi.